Ladún Timor husu entidade hotu kombate korrupsaun no halo jestaun ida ne'ebé di'ak hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Hafoin partisipa selebrasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50, ne'ebé realiza husi arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense, líder nasionál Lere Anan Timur husu ba entidade hotu atu kombate korrupsaun iha rai-laran, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Dala ruma, atividade balu ke la iha programa ne'e, mas ha'u hanoin katak ita tenke kuandu dezenvolve ka hala'o atividade ne'e presiza planu, presiza programa. Só hanesan ne'e bele la'o di'ak. Senão ita bele dehan katak ita iha osan, ita ohin loron ita moris ho osan mina nian. Mina ita dependente de'it. Dependente de'it. Entaun ita tenke uza didi'ak, hanesan maun Xanana dehan ne'e, osan ne'e povu nian, ita tenke uza didi'ak. Osan biar uitoan, fahe ba ema barak. Agora osan barak para hela de'it ema ida ninia liman mós, ha'u hanoin katak ida-ne'e problema ne'e. Ne'e mak ha'u hanoin katak primeiru Timor atu dezenvolve, hanesan baibain ha'u dehan, primeiru tenke kombate korrupsaun ida-ne'e. Segundu, kombate mós osan ne'ebé ita dehan mal gastu sira-ne'e, dehan esbanjamentu, ida-ne'e mak prinsipál. Veteranus no atuál deputadu bankada Fretilin konsidera dezenvolvimentu país atu la'o di'ak presiza promove nafatin diálogu, hodi nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu país. Primeiru atu halo di'ak ne'e, diálogu para entendimentu. Ha'u la husu para ita-nia be líder sira-ne'e hanesan. Ida-idak nia hanoin. Ya, dentro de hanoin ida-idak nian ne'e mak ita buka entende malu. Entaun iha ona pensamentu úniku, pensamentu úniku ho asaun uniforme. Tinan ne'e komemora loron proklamasaun independénsia unilaterál ho tema "Que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança no futuro". Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.